seems so dull, and you realize that life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, Greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. If you just praise His name. Oh, you can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimony. See the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. Praise His name. When you have a broken heart, praise His name. Raise your hand and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. Praise His name. When you feel you can't go on, praise His name. Raise your hands and say, Greater is He that is within me, and you can praise the hurt away. Praise the hurt away. Greater is He that is within me. You can praise the hurt away. You can praise the hurt away. If you'll just praise His name. Neihlamei salam rui, mei mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Nzianmei nunc guay sa ruina comment section khou hylou bam gaymei guay ta pouna bam tuang e, thungc ku e. Khatni, sai hei comment swlou da nimei nunc guayna tei ni, hu hayna thungc kumei tei hei kumna ndauhlou ni e. Sai hei aniu kaduan kaduan swna Ravguangc tuang lat hei kathay dat khang sw khou, Ravguangc Jisu Khrista ruina theina ringcthau dat kanmei tei aniu ningtowna, neihlouna observe sw kan the. Mi tangv tei aniu tugumh da ni thena twmei tuang lam hei dimduan khang sw khou, Jisu rui na theina ringcthau dat kana tabui kum bo, tukumhlou kan bo twmei ta aniu kakhat cham dat khou twna ning the. Latpy rui na Ravguangc kummei ta ringhmei Ravguangc lev tan chammei, ringhmei Ravguangc lev tan cham bam o twmei tuang latpy bangc khou aniu kathay khang sw khou, Bible tuang bam rui na Luk kadum 24, 13 khou rui na 35 phauh ta paulou e the. Aniu bahap ta ai diang pun the twna ning the. Aniu rui na thay e, Poubauhmei Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat rap twna kading na khou kapu bam the kamei nzuan ta kam mak ge. Kamei hei aniu lev twna kandih khou hei zaeng rikdei lungclou dat lana, kaziapmei khou akhatni meic baih baihmei azuh Bible khou samei maansei seng ganv phay panguh rui na kaniw mik rui na how the, kaniw kuanc rui na samei guay tei ni sw e twna kumna hylou bammei tei aniu thay the. Kalam kiu thu, theina ringcthau dat kamei tuang lam hei mpeyna khan thuk e, katuang kandih khou lungc guangloumei tuang mission kathuk kabauh khe hei the. Kum tina kandihmei kapwm na rui na thayna lwmlou pu di khang rui twna kamei hei zaeng rikdei hei bam kei dat tuang the. Aniu rui na thay e, kaziapmei nunc baih baihmei khat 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 khou kamei hei taguanglouna ariulou kamei tei aniu thay the. Mei tei ai ring dat the, ringcthau dat the twmei tuang na khat lian khang ramh mak ge, ke kaniw khang kage naimei bumaengh tuang tak tu baih baihna, maansei baih baihna naimei rui na tak tu hei kage nai bammei hei baih baihmei guay ti hei kamei rui na tiilou kamei tei aniu thay the. Mbu layna Ravguangc rui na theina ringcthau dat na tarualoumei, ariuloumei twmei kiu thu kaziapmei ganv nai. Kazanc khat rui na Cleopas, khat rui na kazanc hylou mak khe, tiki Ravguangc ziap kanei rui na Jerusalem kandih khou rui na Emmaus twmei tuang nam hang tei nzuan ta kamei tuang chaengkam khou Ravguangc rui na kanei thei lay kazauhna mei tuang chaengluan khou ta ta kamei tuang pary tei re sei aniu rui na dimduan nimei hei. Aniu mathangc mathangc ta kai mak khou salou ni e, Jerusalem lev Emmaus twmei tuang chaengkam hei miles 7 e tu e, kilometer 11 mbu the. Kilometer 11 mbumei tuang chaengkam the. Heikumna aniu rui na ni thay nuh e twmei thu Jerusalem twmei hei nrianloumei, Ravguangc rui na nrianloumei nam the, khatni kathau thaymei twmei tuang kabo the Jerusalem twmei tuang kandih hei. Emmaus twmei rui na lungning ding ding makmei, pat pat pagutmei, lwmsimei rui padikmei, lungning bakmei bam tw tuang the Emmaus hei. Heikummei tei tu Ravguangc ziap ganv nai Cleopas le khatpu tw rui na Jerusalem khou rui na Emmaus nzuanna tat dat kamei bo kiu thu, Ravguangc rui na nrianloumei tuang lat kaguay ta galou duna, khatni kaniw rui na kathau kathau taanv nimei tuang tei taanvna tagutmei phaan ta han dat kat dat tuang the. Twmei thu nrianloumei tuang ram khou rui na lungning ding ding makmei tuang ram, lungning pat pat gut gutmei, lungning bakmei ram hang tei thei han ta dat kan the. Hu biak hang tei Ravguangc rui na nrianloumei tuang lat azuh guay tei makumh mak pam mak hu biak hang tagutmei phaan ta han kei dat lana Emmaus twmei bam hang tei tat dat bammei tuang the. Aniu rui na thay the. Ravguangc rui na charynmei tuang taanv tatlou kamei kaziammei nai khou twmei thu, kanei hei Jerusalem kaidai ta galou lana Emmaus lanzuanna ta bammei tuang chaengkam khou hei kanei hei pary paro rana bammei za the. Hei khou ta Ravguangc rui na kamei e twmei ta tithay mak nga, kamei ni kazauh the tu e. Kazauhna, lay kazauh khou kanei hei ngangc kuna Ravguangc ta zauh mak ge tu e. Nkhum sip sip mak kanei hei pary hei kumna rav bammei za the. Hei khou tei Ravguangc rui na than kan the. Tabui tuang pary rav bam chana nang nai kau, tabui tuang lam chau rav bammei kau tu khou tei Cleopas hei angak the. Tabui pary rav bam nina, tabui lam kaphian bam nina, Jerusalem kaidai tagu lana tabui lam rav bam chau twmei thay makmei nang na khun di the. Tau tau pat bammei tuang pary, tau tau pat bammei tuang phi bam tuang lam hei kaphian bam ning cho twna Cleopas rui na daw kan the. Hei ki tabui cho nu che ai tu thay mak chang a tu hei Jerusalem khou rui ni guang de ki tabui sw bam ma, tabui laa kaphian bam ma, na Jisu rui than ta the. Hei ta kaziammei nai rui sa tan chak tu pang nau thaymei guang chu kan thak ta mak, maansei mei guayna rui na kaphian bammei tuang lam khatna di tha. Hei kiu thu Nazaretmeipu Jisu Khrista lam di tha. Baihmei lam kaphian dat mak khe. Hei lam ni di the, Nazaretmeipu Jisu Khrista lam, twna dawlou kan the. Heikumna salouna kanei hei, heikumna Ravguangc Jisu Khrista khou kanei lungning bakmei, pian makmei azu guay tei phun pat lana raclou kanei hei ki thu, ntaw hei Nazaretmeipu Jisu Khrista hei rey khou thu, thau rey khou thu, aniu ni lwmna kumna, kamei hei Messiah the. Aniu tuang panty hei, lungcmei hei, aman maina lungc puni the, tii lungc gaylou puni the, kum khe ta aniu Israelmei nunc tei zauczihmei bangc khou rui na ningtha tiswlou dat puni the na lwmna, kaloumeipu the, Messiah the na lwm bammei tuang e. Tiki thu ravchaptatmei nunc, heikumhmei ta kapi, ganvsw ganvdai nunc rui na Romanmei sibai nunc khou kati hei nim nselouna kati hei ta kamei Friday nungc tei swluailou kan the. Khou ta aniu thu ningmei kai the. Aniu rui na tamhmei, machunmei, manmei azu guay tei cross khou heipu Jisu Khrista tuang pu pumc le kumna thei kazauh ta kan the. Aniu suang mak khe. Ta thu tabui sw dat ni cho thay mak khe, tabui pat puni cho thay mak khe. Tau Israelmei nunc hei meic bangc swna kumna lungc puni di the twna kumna aniu thu kakhan the, ai pian mak hak e aniu hei, kummei tuang hei lungning bak hak e, lungning hei kai hak e, twna kanei hei, kanei tuang lungning bakmei azu, purit azu guay ti hei rana bam tuang the. Hei khou ta Ravguangc Jisu Khrista hei, ai hei nui, ai che, ai ata zauczi, ai ringcthau de ke, ai di ke Jisu Khrista twna ni sa kan mak e. Tithay mak e kamei thau cho twmei ta. Tiki kamei hei king rey rey na king bam kan e. Latni sa kailoumei tuang mak, sa kaguloumei tuang mak, kanei tuang purit lungning sing rui nungai makmei, pian makmei azu guay phun pana raclou bammei tei Ravguangc Jisu Khrista rui na nzianmei le kazauhna king rey rey na kinglou kan e. Kanu kuan tei kanei tuang lat kaguayna tei nking lana kamei hei, heikumna ta bam kan e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc Jisu Khrista hei ringcthauna tau aniu le ni taanv chamna bam e. Ringhmei Ravguangc rui le aniu le taanv cham bammei ganv khou, aniu lungning, aniu tuang purit kaguay hei phun patlou bu khou, kamei rui na aniu ta kumhmei tuang twna phunlou ni tuang ram mak ge, latzan ni swlou ni tuang ram mak ge. Nzianmei le kazauhna, nchumh ni lat ni tabui cho thay mak ge, kamei hei nking rey rey na nking bam puni de. Aniu rui na Ravguangc le taanv chammei ganv khou, aniu khou piang makmei twmei kiu, ramh guay hei phunlou nuh de. Hei kiu thu kum bo, as Ravguangc, nang ta lwm de, nang ta nzian de, nang thei layna ta bam puni de. Tiki thu lungning piang makmei, lungning bakmei thu azu thu na nai chang hei da. Hei kiu thu kum bo, tiki nang thei layna Christian sw parap de thu lungc gaymei puni ni, nungaimei puni ni, meic pumc khou, hekchaeng khou ni bumaengh ramh guayna kum bu ngam puni ni tiki, hei le thu, nang thei lay kanang hei ki, tau hei, meic pumc khou swnuhmei hei tingkum tingkum khou bu ku bam, doctor hei tat pu raeng liuna kumna mi khang si kei, ringluai twmei kiu mi now mi now kakhou sini, tabui tabui nungai makmei tuang azu pat, karara kei tei tu khang zaeng khang si maekmei ganv ni nai, aniu hei karamhmei twmei hei, ranv hang karam bam tuang. Chaneimei si diangmei twmei kiu thu, lwmlou makmei nunc rui na aniu khang sw neilou diang bammei, nthuih diangmei panty khou lungc bammei, lungc gay chingkhiu khou ni ramh guayna khum bumei na bammei hei howna, aniu thu piang piang makmei the. Nang thei layna ta ramh guayna gay tw rana ariu puni ni tiki, nang thei layna nang nac khat sw bam sini, zauc chuilou makmei tuang, kumhmei tuang, nungai makmei lunghiumei thu na na ning the twna, hei khou kumhmei tuang, nchumhmei latmei ta ramh mak khe, lungning khou naimei tei, lungning khou purit guay, aniu khou kum makmei azu guay, pian makmei azu guay tei Ravguangc khou phunlou pw khou, Ravguangc rui na aniu ta phunlou ni tuang ramh mak ge. Ravguangc rui na aniu ti hei latzan swlou ni tuang ramh mak ge. Kamei rui na nzianmei le kazauhna, aniu ti hei, aniu tuang sa bammei tuang lat guay ta nking rim rim, nking rey rey nkinglou bam puni de. Khatni behave talou puni de. Kummei zaeng khou rui na aniu Ringhpouc Ravguangc le taanv cham bam khou, taanv cham lana aniu lungning tuang chwn kaguay ta phunc patlouna, kakhou luaklouna, aniu aman maimei tuang panty khou lungc bam khou twmei reyliang khou salou ni e. Bolayna, hei tuang ziap nei hei kanei lungning bakmei, pi makmei na ramh nga, kanei hei confuse ta ngam the. Tabui rui tabui ta cho twmei ta thay mak khe. Nchumhmei latmei kiu tabui cho twmei thay mak khe. Hei kiu thu, kanei rui na Ravguangc Jisu Khrista khou sa kan e. Anei khou angakmei twmei thu, Friday nung ta theina zaeng anei nei thumh tang kamei hei ringcthau ta the twmei cham hei chu rou khou thu, nchumhmei ni kummei ta kaniw ning ning a kasiamh patmei tuang lat ni, lwm khou ni lwm thau lung mak ni tai mak, giam ta mak khe twna sa bam the. Hei kiu thu ntumei nunc guayna rui na, aniu khou kapak kina kaniw thiu he na salou pw tei, tarou raeng di the, tarou khou kapumc mak khe twna sa rap tu khou thu, aniu aluang the. Aniu pang khou kan sa thu, pang ngang tang na zauc ta the. Zaucna kaniw kani tarou raeng bam chang the twmei ta how ta kaniw mei rui. Ntumei nunc rui saloumei lung lat the, nchumh ding thena sa the. Ntumei nunc rui sa e, kaniw hei tabui sw chu vision tw ni, kaniw tuang vision khou Ravguangc Bumaengh rui kaina salou the tu e. Kamei thu theina ringcthau ta kan the twna. Tiki pi tuang, Ravguangc tuang baanchara bang kani, sa chui ri rina mei na rui kum nuhmei tuang, thay nuhmei tuang ti khou salou the ni guay ni tu. Thay mak khe. Theina ringcthau ta kamei twmei chuzaen mak. Lwm thau lwm, lwm guang khang thay mak kha nai. Twna kanei tuang confusion kaguay tei Ravguangc khou poulou the. Mei khou tei Ravguangc Jisu Khrista rui na sa the. Nangniw mpangmei nunc, nangniw tuang lungning adih nzaeng cho? Amu hei zu Ravguangc tuang lat diu tatmei hei zu rui na Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista theina ringcthau dat nimei tuang lam hei mathang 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 salou kan tiki, nangniw tabui swna kum mak nga cho, ningtow mak nga cho, bahap tow mak nga cho? Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista, Ravguangc Nac Mpouh hei kahymdaihna ringcthau dat makmei hu khou kamei maansei baanc khou ryanra tingdungmei ariu puni twna salou kamei ta nangniw ningtow mak nga cho twna sa the. Hei khou ta Ravguangc rui na kanei lungning khou ta Ravguangc tuang lat rui na tii kachulou kan the twmei thu, Genesis khou rui thauna amu azuh guay rui na sa patlou kamei twmei thu, katuang lam theina ringcthau dat kamei tuang lam salou kamei kaguayna ta kamei hei mathang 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 swna Ravguangc tuang lat hei salou the. Hei kum ti ci, kum ti ci, Genesis khou, thaurey khou na rui, ntau hei Eden tuang pikuan khou twna Ravguangc kahak rui na salou kamei ta muh dat kan hei now cho, kanac mpouh rui na, neih khat tu guang lana, Seitaan pi ti hei sw bak lana kaphay rui ni puni twmei kaniw tei amuh de hei now cho. Prophet Moses rui na sa kamei tei, hei rui sa kamei tei, hei rui sa kamei tei twna Ravguangc tuang lat rui na kanei tuang lungning khou hei kumna kachulou kan the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc tau hei aniu le twna taanv cham bam the. Aniu khou ni lungning hei lwm khang thay mak, lwm khang thay makmei confusion twmei ni guang e aniu khou. Mi ganv khou hei Ravguangc rui na aniu ta nzianna, aniu khou watmei twmei thu, bahap ti talou khang, how makmei ta how khang twmei hei Ravguangc tuang lat rui na aniu ti hei guang ariuna kachuna kasiamhlou bam e. Ravguangc tuang lat Bible hei aniu pamei hei, mazi khana pamei thu bai the. Ravguangc Bumaengh lat kazauhna parap tu khou, aniu rui na bahap ta nuhmei tuang, Ravguangc rui na kage nai rapmei tuang bahap tei aniu khou ni guang puni the. Kum zaeng khou Ravguangc tuang lat hei rui na aniu tei kachu lana, aniu tuang confusion kaguay hei kamei rui na tau hei deal sw bammei tuang e twmei hei ningtow khou. Kumna mbu layna, kaniw hei kumna ta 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 tana tang nimei bam, Emmaus tuang nam hei tang the. Tang rou khou tu, zingzay puni the. Ki Jisu rui na thu, khou tana ramh nga, mbuna ta dat khang, kathiak ta sw the. Khou ta kaziammei kanei rui na, hei, Champalei nang zing puni the. Zing khou kumna ngin bammei gay mak khe. Khouringh khou na, num khouringh khou rui na ni, tabui tabui ta gay tam khe. Anei le zaeng the sa, lou khou asei zingbangc a thu, twna kau ranna Ravguangc Jisu Khrista ta kau the. Kau rap tu thu, kainung khou ta gu rap twna, nap tu lou khou twna dungc kai rap tu khou, Ravguangc Jisu Khrista rui na ntian paek ta sinthauna, Ravguangc ta thungc kulouna khatni suaihiamlou tang a, tian ta sw bakna nzan pat the. Nzan pat rap tu khou thu, kaziammei kanei, hei san, kilometer ruhna kham khaidau, taanv cham kei na thay makmei tan tei thu kanei mik ra pat the. Than tik ting a thay the, how the. Ring theina ring tha ta kamei, Ringhpouc Ravguangc Jisu Khrista, kaniw tuang Messiah the twna, ning bammeipu kiu chang ning the ke twna thay pat rap tu tuang the. Thay pat rap tu khou thu, Ravguangc hei kanei bam khou ta kumna amaan ta kan the tu e. Khou ta kanei rana san ra, as, angakmei tuang de ni. Hei tau, aniu tuang Ravguangc rui na, Ravguangc tuang lat scripture mathang mathang sa kaimei ganv khou ta, bam ngam dam mak khe, mi lungning hei, suang bam tu ding the, nang ni kum bo, as, ai ni kum mei the. King rim rim mang king a, ningtow makmei kaguay ta ningtow dat, thay makmei guay ta thay datna, ai ni kumna kangum ma ta bammei tuang e. Hakmei tuang ning the, twna, heikumna sa kan the. Ravguangc rui na kanei lungning khou mei suang kumna tiichuangclou kan the. Kanei tuang lwmmei tuang panty tintiplou kan the. Kanei ti hei mbu layna katiulou kan the, gay taanv taanv khang. Kumna kanei hei zing the. Ravguangc ni amaan ta kan the. Tiki tu tang a kanei hei Jerusalem hei nung zingbangc kahak tei tat dat ni the, kaziammei nunc, kaniw pammei nunc daeng thangc tana, kanei rui how kamei, chulou kamei, thaymei kaguay tei ravlou ni the twna kading na khou kanei hei tat dat khang sw the. Aniu ningtow nuh e, Jisu Khrista tei zing the, ganv khou ta dat thau, khouringh khou na ni nai e, ta si e twna salou kamei ta amu ta ngam the. Tau hei zing kam ram rammei ganv khou tei, tabui tabui cho thay na ma kanei hei kading na khou rui na Jerusalem tat dat kan tuang the. Kanei khou Ravguangc rui na taanv swlouna, kanei lungning khou mei suang kumna chuangclou lana, Ravguangc tuang taanv, gay taanv hei khatni kanei tuang thau hei taanv pat ngam de khang, hei tuang mei buang hei kanei lungning khou tichulou twna kanei hei tat dat kan tuang the. Guay nrynloumei tuang bam khatni kathau kathau thaymei bam khou rui na kanei thu thei hanna, kabam kazi thay makmei, lungning ding ding makmei, lungning bakmei ram khou tat tuang the tiki, mi nung zingbangc kahak Ravguangc rui taanv swlou twna kanei hei han tat dat kan the. Ravguangc tuang nrynloumei tuang ram khatni kaduan kaduan kathau thaymei tuang ram khou tei tat dat ni the twna han tat dat kan tuang the. Nzianmei nunc guay le, nang ai ni Ravguangc, ringhmei Ravguangc le taanv chamna, aniu lungning khou naimei guay hei phunc pat lana, ravlou pw khou kamei hei nkinglou puni de. Aniu tuang confusion azuh guay, katuakmei azuh guay hei ni kamei rui tii amalou puni de. Lwmmei panty hei aniu nsuan kai pw khou, kai rey reymei ganv khou kamei rui na mei buang tiichuangclou dat puni de. Katuang latrik ta tii kathayna tii pahap talouna aniu mik tii rak patlou datna pumtan puna aniu khang tiilou dat puni de. Gaymei tuang saengkam khou tei taugut hei hei khang kamei rui na katiulou puni the. Aniu tuang lwmmei panty hei tingpu thaulou puni the. Kalam kiu thu kamei hei theina ringcthau dana aniu le bampui zaeng khou rui e twmei ta salou ni the. Khamhmei khou kalou aniu salou ni e, kahaw khou salou kan e twmei tuang maansei baih baih baihmei khou Ravguangc rui na tat ariulou kan e. Mi tei kakhou kakhou kage nai ramei tuang bumaengh tuang panty khou kage naimei hei baih ngam the. Heikumna baihmei kage naimei guay ta kamei hei rui na mathang mathang swna tiithungclou kan e. Mary Magdalene kumna lungning kai rey reyna kap bammei ni nai khatni nuh e. Ravguangc rui na swmlou lana katuang mikdui khou tei thut phuilou kan e, kamei rui na Ravguangc ta tii ariulou kamei tang tei. Akhatni kaziapmei nunc guay rui na ping adukna bammei ganv khou tei katuang chuzaenghmei tiilou dat kan e. Khatni ta Thomas hapta khat tang kalungning khou khat chalwmmei twmei how mak ge tu ta ta lwm mak ge tw bammeipu, doubt naimeipu ti hei ne, katuang kakhou kage naimei kummei tu kamei lwmsi tatmei tuang kaguay leina tei hei ni Ravguangc rui na laganlou kan the, kadaeng khou tagu nung tw ra. Heikumna James twmeipu hei lwm makpu de, kakai na the, tiki thu Ravguangc ti hei Messiah twna lwm khe. kadaeng khou ni ta guanglou kan the, ti ariulou kan the. Mei nungc tw rui na Ravguangc kachaibu hei Messiah ning the ni twna laalou kan tuang the. Mei si kamei rey riuna bammei Paul hei ni Damascus chaeng kui khou Ravguangc rui ariu rui na, Paul, tabui swna ata rey bam chwn e twna kachu lana apostle katuang apostle daihmei khat swna kapouc lana ndiulou dat kan the. Kham kha ni rui thay e, Galili khou kaziammei nunc guay rui na pha, khou phay na phat pat lang a bam khou nkhalouna, khou kaganv rui phat patlou kan the. Mei nunc ta kaniw ta kamei rui na katiulou kan e. Khatni kaniw tuang lwmmei panty hei tii mbulou kan e. Khatni kaniw rui, kamei rui na salou kanmei twmei thu, nangniw rui na sei khou nim gayna nimmei kumna maansei bumaengc hei ni nim gayna nim ta tho twna saloumei tei, Ravguangc rui na theina ringcthau dana maansei guang khat guang khat khat guangmei ganv khou kakhang kage na naimei kaguay ta kamei thayna, kamei rui na tiilou kan the, suaihiamlou kan the. Hei tu kumna nang khou akhou tabui katuakmei na pui cho thay mak khe, nang tuang purik tabui na pui cho thay mak khe. Tiki thu Ravguangc, ringhmei Ravguangc le aniu taanv chamna kakhou poulou pwkhou, nang khang kage nai rapmei tuang tei tiilou puni de, tingthuilou puni the. Aniu tuang lwmmei panty tingbu theilou puni de. Mei buang hei chuang kumna aniu ti hei ni, maansei tuang bumaengc hei nim khang aniu ti hei kamei rui na suaihiam buna suaihiamlou puni de twmei ta salou ni e. Nzianmei nunc guay le, aniu katuakna ryanrana bam khatni nuh e. Tiki Emmaus tau hei lungning bakmei nunc, kalungning ding makmei nunc tuang nam hang tei thu tatmei sw ri khou, Jerusalem kaidai Ravguangc rui nrianloumei tuang bam khatni kathau kathau thaymei bam khou tei bam tipma, pam tipma, Ravguangc rui nrianloumei tuang lat hei tabui cho twmei hei kathay dana, nam makumh dana, mi ta pam tip lana thei zarih datmei ram nga hu bia hang ta gut khou twmei hei, heikumna kariak lana tang kan ni the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei nai kan diu. Aniu rui ariu dam asan sei tuang lat khatni lu khatni Ravguangc Bumaengc rui na lamluai puni tho. Jisu zanc khou rui, Amen.